Bonjour, je m'appelle Sarah, j'espère que tu vas bien et que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui, je te retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Je vais faire une vidéo réaction à Manner of Death. Donc c'est un BL thaïlandais avec Max et Tul, donc les deux protagonistes et les deux personnages principaux de Together With Me. Je t'invite à regarder du coup la vidéo que j'ai faite sur leur drama, du moins sur la première saison. Je suis une énorme fan de Max et Tul, c'est-à-dire que je les ai suivis à la minute où ils ont sorti Together With Me. J'avais regardé Together With Me Next Chapter avec impatience, j'ai regardé Bad Romance aussi, et depuis en fait j'avais tellement hâte de les voir sur un nouveau projet, et quand ça a été annoncé qu'ils allaient être sur Manner of Death, un tout autre genre de BL thaïlandais avec pour thème le crime, l'action, c'est pas quelque chose qu'on retrouve souvent dans les BL thaïlandais en général. J'attends le premier épisode en fait depuis que ça a été annoncé, donc depuis 5 à 6 mois. Je suis tellement excitée, genre je sais pas si tu peux ressentir mon excitation, j'espère que tu peux le ressentir. Je tiens à faire un petit warning, je sais déjà d'avance que ce BL va être l'un de mes préférés, ou si ce n'est mon BL préféré avant même de l'avoir commencé. Et je sais aussi qu'il va y avoir beaucoup de crises de fangirlage, je me connais, donc j'espère que tu l'as regardé avant, ou si tu l'as pas encore regardé, on va le regarder ensemble. C'est parti. Je vais mettre mes écouteurs. Et c'est ma première vidéo réaction, donc je sais pas du tout si ça va donner un bon truc. J'arrive pas à croire que là, en fait, je vais regarder enfin le premier épisode de Manner of Death. Voilà, let's go, hein. C'est parti. C'est parti. Ok. Heureusement qu'il l'avait déjà mis au préalable parce qu'on avait pas le temps de lire. Hein. Il est trop mignon. Je vais juste préciser, étant aussi une fan et une consommatrice de réactions, je vais essayer de faire pause quand je parle, comme ça, je sais que c'est plus simple comme ça, donc voilà. Donc voilà, c'était juste pour dire ça. Pour l'instant, ça va. Ça va, il n'y a pas beaucoup de fangirlage, de manière, toujours on point, hein. J'oublie toujours les noms des autres acteurs, mais je les kiffe aussi, enfin bref, let's go. Oh, mais pourquoi il pleure? Il a l'air grave. L'intro, elle est grave, genre. Elle change de ouf. Genre, l'intro, elle est pas comme les intros de tous les autres BL que j'ai pu voir. C'est beaucoup plus sérieux et j'aime beaucoup. En fait, tout simplement, ça fait des détectives. Hein. Oh, ils sont trop mignons. Waouh. Je suis tellement excitée, c'est un truc de ouf. Genre, waouh. Oh là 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 là. Franchement, il est trop beau. Ça, c'est dans le... ตลอด 15 ปีที่ผมจากมันไปไม่เคยมีวันไหนเลยที่ผมจะไม่คิดถึงบ้านเวียงผาหมอกชุมชนแห่งรอยยิ้ม Pour l'instant, genre, je trouve que le jeu d'acteur est super bien fait. Et en fait, je sais pas pourquoi je fais pause. Je suis désolée. On va recommencer.
peut-être qu'elle a perdu son enfant, je sais pas. นู่นเลยโอเคพร้อมครับมีดโอ๊ต C'est super bien fait. ไอโอ๊ตครับพี่ ยืนนิ่งทำอะไรอยู่เนี่ย ขอโทษครับพี่ ให้ผมทำอะไรต่อครับ ดูและนี่คือโอ๊ต L'acteur, je sais plus du tout comment il s'appelle. Je pense que post-montage, je te mettrai du coup le nom de l'acteur qui a joué dans My Engineering. Et j'étais grave surprise de le voir du coup dans un rôle plus imposant que dans My Engineering qui jouait. Il faisait partie des couples, d'un personnage d'un couple secondaire. Du coup, je suis juste impatiente de voir en fait son jeu d'acteur actuel sur ce drama-là, surtout que c'est un personnage beaucoup plus sombre. Hein. Et let's do it. แพทย์ฝึกหัดในความรับผิดชอบของผมเคซี่เป็นไงบ้าง ผู้ตายมีการตกเลือดที่หมดลูกเป็นจำนวนมากครับ C'est ça, genre la meuf elle avait un เจ็บ enfant. ของอวัยวะอื่นลักษณะแบบไฮโปสเตซิสครับ เหตุตายมาจากการเสียเลือดมากจากมดลูกครับ ต้องนำชิ้นเนื้อมดลูกไปส่งตรวจครับ แต่ที่น่าแปลกนะครับ มีรอยช้ำหลายจุดทั่วร่างกาย มีที่แขนตัว แล้วก็ขาครับ แต่อีกรอยหนึ่งที่น่าสงสัยคือใบมาครับ Un truc que je viens juste de comprendre en fait, c'est que généralement, dans toutes les séries et tout ça, genre quand on a une femme qui perd, du coup elle a probablement perdu son enfant, enfin je sais pas, elle a une liaison à l'utérus, donc j'imagine qu'elle a fait une fausse couche, enfin je crois, j'espère, je pense que c'est ça. Je trouve que c'est super réaliste, genre on voit bien le sang couler, je sais pas. Et oui, il faut savoir que je suis pas du tout le genre de personne à être dégoûtée quand on voit du sang ou autre, de manière... Franchement, je trouve que c'est super bien fait. Genre, je vais pas arrêter de le dire pendant tout le truc, mais pour l'instant, j'en suis qu'à 4 minutes et... หลายจุดไหมครับ แล้วยังมีอะไรอีก ไม่มีอะไรแล้วนี่ครับ แล้วนี่เรียกว่าอะไร มีรอยเข็มและรอยช้ำที่ข้อพับแขนจำนวนมากครับ ลักษณะแบบนี้นะส่วนมากจะเป็นพวกเซ็กซ์ซาดิสตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดแล้วก็ส่งเลือดตรวจที่แลบด้วยครับมาขอทานหน่อยครับJ'espère que vous n'êtes pas hématophobe. เดินลงไป Pas que. ค่ะนะคะ เคสด่วนไอ้กิ่งค่ะไปเดี๋ยวนี้ละค่ะค่ะสวัสดีค่ะหมอบ้านรีบไปไหนกันน่ะมีเคสด่วนค่ะหมอโอ้ครับโชคดีโอ้โหมีของกินด้วย พี่ฟ้าที่ทิ้งขนมไว้ตลอดเลยว่ะ พี่หมอน้ำปะขอน้ำเปล่าก็ดีพี่หมอมองใสว่ะ thank you ทำไมมีทั้งรอยเข็มทั้งรอยกัดเลยวะรอยกัดรอยช้ำเนี่ยนะเป็นไปได้สูงว่าจะถูกทำร้ายส่วนรอยเข็มเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นยาเสพติดDonc je pensais qu'il y avait un truc du genre elle était enceinte, elle a perdu son enfant, mais je pense que comme il vient de le dire, elle s'est fait violer et du coup torturée probablement, tu vois, du coup ça aurait expliqué du coup le pourquoi elle l'a saigné. Franchement il est trop beau. แต่เดี๋ยวพอผลแลบออกรวมกับหลักฐานทางการแพทย์แล้วเราก็รู้หมอบันใช่ไหมครับครับผมชื่อพัดครับจากเพจข่าวเรื่องเล่าชาวเวียงผาหมอกได้ยินว่าคุณมาเป็นหมอใหม่ที่นี่คุณหมอพอจะสะดวกให้ผมสัมภาษณ์สัก5 นาทีไหมครับได้ครับ
เคสของน้องแนตตี้ที่ตายกลางตลาดผลชันสูตรเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ มันเป็นความลับนะครับผม Elle ก็ me บอก dire comme si elle allait lui dire. โถบอกผมนิดเดียวเอง Elle me dire, il me fait trop rire. T'imagines, genre, t'es en train de. Genre, tu es en train de faire ton taf et il y a juste un journaliste qui vient. Ouais, vas-y, dis-moi ce qui s'est passé. Elle est morte de quoi? Dis-moi. Ouais, c'est comme si la personne allait lui donner. C'est n'importe quoi. ยังไงคุณก็ต้องบอกตำรวจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ T'es แต่ bête ว่า un คุณ peu, ไม่ใช่ hein. ตำรวจนี่ครับ เอาหน้าหมอ ผมมีค่าตอบแทนให้ Elle me dire. มันเป็นความลับนะครับ ผมคงบอกคุณไม่ได้ครับ เข้าใจไหมครับ เอาเป็นว่า ถ้าหมอสะดวกให้ข้อมูลผมเมื่อไหร่ติดต่อผมมาแล้วกันนะครับ ชอบมาที่นี่เหมือนกันเลยนะครับคุณหมอ อ้าวสารวัตรเอ็มหมดกันสวัสดีครับ Oh, cet acteur aussi, je le connais. J'ai นั่ง oublié ก่อน comment ดี il ครับ s'appelle. ขอบคุณครับ ก่อน ช่วงนี้เหนื่อยแย่เลยสิครับ เห็นว่าเคสวันนี้ตรวจพบรอยเข็มฉีดยาด้วยเหรอครับ ครับกำลังรอผลตรวจสารเคมีอยู่ ถ้าเกิดว่าเจอสารเสพติดขึ้นมาเนี่ย Attendez 2 พวก minutes. สารวัตร Je vais juste vérifier un truc. J'étais juste en train de vérifier un truc. Let's go. Je sais pas du tout si je suis dans la même position que tout à l'heure, mais let's go. Ah, c'est grave quand même, j'ai oublié de. Let's go. Désolé. แย่เลยสิครับ เห็นว่าเคสวันนี้ตรวจพบรอยเข็มฉีดยาด้วยเหรอครับ ครับกำลังรอผลตรวจสารเคมีอยู่ ถ้าเกิดว่าเจอสารเสพติดขึ้นมาเนี่ย พวกสารวัตรก็ต้องรับไม้ต่อผมอะครับ ผมว่าไม่น่ารอด คุณหมอมาที่นี่ C'est บ่อยไหม collègue du coup. ก็ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็เกือบทุกวันนะครับ พอดีผมชอบที่เงียบ Il est trop ที่นี่เงียบ mignon. กว่าที่อื่นจริงนั่นแหละครับ ๆจริง ๆ เมื่อก่อนเนี่ยเงียบกว่านี้อีกนะครับ เมื่อก่อน อ๋ อ พอดีผมจบมัธยมที่นี่อะครับ แสดงว่าคุณหมอเนี่ยเป็นเด็กเวียงผาหมอสิครับแบบนี้ แต่ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะนะคึกคักขึ้นมาบ้าง ไม่น่าเบื่อเหมือนเมื่อก่อน เพิ่งกลับมาเนี่ยได้ไปทัวร์เวียงผาหมอกหรือยังครับ อ๋อ ก็ได้ไปตลาดอะไรพวกนี้แหละครับ C'est-à-dire que ไม่ c'était เอาตลา avant. ดสิเอาแบบที่มันตื่นเต้นกว่านั้นน่ะ โห ห้องชนะสูตรนี่ยังตื่นเต้นไม่พอเหรอครับสารวัตร พูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่ายังไม่เคยเจอของจริง Ils มา sont ครับ trop คุณหมอ mignons. เดี๋ยวผมพาไปเปิดโลก อืม ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมมีนัดแล้วสิ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ก็ได้ครับ Regardez ce sourire. Comment vous. อ้าว Il est trop sexy. เจน มาเร็ว Oh, เจน คิดถึงจังเลยอ่ะ j'en ai marre de moi, genre je peux vraiment pas. De manière, je t'ai dit que ça allait être compliqué pour moi. Hein, mais on va ไม่เจ continuer. อกันนานเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลย เอ้าแน่นอนอยู่แล้ว ว่าแต่นี้ร้านเขาใหญ่ขึ้นเยอะมากนะเนี่ย แต่ก่อนยังร้านเล็กๆอยู่เลย โห กี่ปีแล้วอะบาน อะไรๆก็เปลี่ยนไปหมดนั่นแหละ ดีๆ ได้มากินที่นี่ก็ดีเหมือนกัน Ça a l'air bon. แล้วเรื่องแนตตี้เป็นไงบ้างอะ นัตตี้ก็ชันสูตรหมดแล้วแหละ ก็ยังไม่เจออะไรผิดปกติอะ เจนนี่แย่จังเลยเนาะรู้สึกตัวเองแท้ๆ แต่เจนกลับช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ J'espère juste que. เจนเนี่ยนะไม่เปลี่ยนไปเลยอะ J'espère que dans ce drama, les personnages féminins vont pas être des problèmes. Enfin, voilà, on sait tous que la plupart des BL, les personnages féminins sont toujours le problème ou quoi. Mais après, je sais que comme ça se centre sur beaucoup sur bon, tout ce qui se passe avec le crime, nanana,
Bah, je pense pas. J'espère pas. Pour l'instant, genre, elle me semble gentille. On verra la suite. ยังไง ก็แบกความรับผิดชอบทุกอย่างเอาไว้ที่ตัวเองแบบนี้ไงทั้งที่บางทีอ่ะเจไม่ได้ผิดอะไรเลย Elle a l'air gentille. เจนเอามาคืน เฮ้ยเจนนี่มัน15 ปีแล้วไม่ใช่หรอ 15 ปี เจน ก็เจนเป็นคนมีความรับผิดชอบแบบที่บันบอกไง โอ้โหเอามาคืนอีก แต่ว่าตอนจบมันเศร้าไปปะ เอ้ยแต่ปานเตือนเจนไปแล้วนี่ว่ามันไม่ใช่เงือกแบบในดิสนีย์อ่ะ โอ้ยแต่ว่าจบให้ Personnellement, mon préféré Disney, c'est Le Roi Lion. Mais c'est vrai que dans les versions, dans les vraies versions des Disney, toutes les fins sont super tristes. Donc je sais qu'à la fin, je crois que dans La Petite Sirène, elle meurt et elle se transforme en écume. Du coup, j'imagine qu'il parle de la vraie version. แฮปปี้นิดนึงไม่ได้หรอ ถ้าจำไม่ผิดนี่ตอนจบเงือกน้อยตายด้วยใช่ไหม J'avais raison. ใช่ ตายเพราะความรักอ่ะ แสบ qu'elle a des sentiments pour son amie d'enfance. เนี่ยเชื่อพี่ ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ เอาเฮ้ย ดีเลย ทำอะไรกันอ่ะ Ça fait du bien. Oh là là, de le voir là. ช่วยผมด้วยดิเขาจับผมลองชุดงานวันเกิดพออ่ะ น่า จริงก็ได้อยู่นะ ใช่ไหมแล้ววันเกิดพอบันจะขึ้นแสดงด้วยกันไหม เอ้ยไฟไม่ดีแต่เดี๋ยวเป็นหน้ามาให้โอเคปะ โอเคค่ะ 5 6 7 8 เดี๋ยวพี่มาเอาเลยใช่ไหม เอาเลย เฮ้ยสองดิ ค่ะหน้าโอ๊ตขวาค่ะขวาเอาซ้ายขวา C'est embarrassant et cute. ทำอะไรอยู่อ่ะ การบริหารนะครับเพื่อให้คอนิดหน่อยครับผม หมอบันครับ เดี๋ยวมาคุยกับผมหน่อย เห็นเมื่อวานในพัดเจ้าของเพจเลยน่ะมาคุยกับหมอใช่ไหม ครับ เขียนอยู่ได้ไงอ่ะ ไอ้เนี่ยมันคิดข่าวเกินจริง แต่ชาวบ้านก็ชื่อมันมากรู้ไหมข่าวหน้าข่าวหลังอ่ะหมอ Est-ce que c'est genre le mec là, le journaliste qui est venu pour lui parler et qui lui a dit non, je peux pas parler, il a commencé à raconter de la merde? C'est ça genre? Je pense que c'est ça. Les journalistes c'est toujours des... On va pas dire, mais je pense que c'est ça. ต้องระวังเวลาจะคุยอะไรกับมันน่ะ ครับพอ โผลงสู่น้ำร่างเจ้างามล้ำมิสลายไปลอยสู่เมฆา Je sais le résumé, du coup je suis sûre que là on va voir Max apparaître. Est-ce que j'étais prête pour Tulle? Non. Est-ce que je suis prête pour Max? Non, je pense pas. J'espère qu'on va le voir. Je pense que c'est ça parce qu'il est professeur, il me semble que... แห่งนภาลัยเพราะ Ah non. เสียสละชน La petite déception là. ข้ามหน้ามีสอบนะคะ Je pensais qu'on allait voir Max, mais... ไม่ต้องโหยเลยยังไงก็ต้องสอบ Enfin, นักเรียนทั้งหมดความ Tan plutôt. ขอบคุณค่ะ Ok. อย่าลืมกันบ้านนะคะ Oh, c'est trop mignon. Il est genre aucun... oh, le culot. ผมมาถ่ายรูปโต๊ะเรียนน้องแนตตี้นะครับ จะถ่ายไปทำข่าวอะไรอีกล่ะคะ ก็เรื่องเคสน้องแนตตี้คงไม่เป็นความลับอะไรนะครับ ในฐานะที่ฉันเป็นครูประจำชั้น
ฉันไม่อนุญาตค่ะ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมถ่ายเรียบร้อยแล้ว Il a l'air d'être très chiant, le journaliste. Hein. C'est pas quelqu'un qu'on va aimer, je pense. Bah, déjà, dès le début, on l'aime pas, là. La première rencontre. Je suis pas prête. Allez, on est go. C'est trop mignon. La première rencontre. เป็นไงครับ แค่นี้ก็เจ๋งแล้วใช่ไหมหมอ ผมก็เลยจะโทรหาคุณเลย ก็เจ๋งนะครับ ดูท่านี้คืนนี้น่าจะยาวใช่ไหมครับ หมอมาสั้นๆเนี่ยไม่ใช่พี่เอ็มอยู่แล้วครับ Attends, est-ce que ça veut dire que dans le... Bah, du coup, dans ce drama, genre, le personnage de Tulle, donc Dr Ban, il faut que je m'habitue, mais je pense que là, pour l'instant, je vais pas arrêter de les appeler Max et Tulle, n'a aucun... il n'est pas foncièrement hétéro, mais il n'est pas forcément gay, genre, enfin, genre... bah, de ce que là, ça a l'air, c'est en mode... il a l'air de dire, ah, il est pas assez bien pour toi, non, donc je pense qu'il est soit gay ou soit genre bi, et du coup, je trouve que c'est grave cool s'il est déjà... Enfin, genre, s'il s'en fiche un peu de qui il va tomber amoureux ou autre, tu vois. Genre, si c'est bien ça, genre, je suis grave contente, tu vois. Donc, on verra. ผมพาไปเปิดโลก บอกได้เลยนะว่าคืนนี้เนี่ยมันแน่นอน ไปกันดีกว่านะครับ สารวัตรครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงนี่เป็นไงบ้าง วันนี้วันเดิมครับ ตอนนี้เลยครับอ๋อโอเคครับ นี่รับอะไรดีครับ เอาเดี๋ยวล็อก2แล้วกันหมออยากสั่งอะไรเพิ่มเนี่ยสั่งได้เลยนะที่นี่ผมซีเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง นี่กะแค่หาเพื่อนกินเหล้าป่ะครับเนี่ย หาเพื่อนกินเหล้าอะไรผมเป็นเพื่อนเยอะแยะผมแค่อยากพาคุณหมอเนี่ยมาเปิดโลก ได้ครับ เอาเล่น โหน้องเอ้ย พอแล้วมั้งพรุ่งนี้ไหวนะครับ พรุ่งนี้ก็ส่วนพรุ่งนี้แต่คืนนี้เนี่ยไปหมอ C'est grave électro ขอ la แข่ง musique. แบบนี้ต้องเจอนี่ไอ้บาสจัดเวียงผาหมอกมาให้พี่ชุดดิไอ้บาสเวียงผาหมอก Il est trop mignon. เฮ้ยให้วันหลังมาเร็วๆหน่อยดีวะ โอ้สารวัตรกินกี่คน มาหมอโหเว้ย Ça m'ambiance avec une musique, je sais même pas de quoi ça. ไปไม่ต้องพูดมากสุดก่อน สารวัตรมาด้วยเหรอคะ เอานะ ไปนั่งโต๊ะนู้นด้วยกันไหมคะพี่ไก่ก็มาค่ะ ไอ้ไก่ก็มาด้วยเหรอ มาค่ะ ได้แป๊บนึงเฮ้ยหมอเดี๋ยวผมไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวอยู่นี่นะ Oh là là, tu vas laisser celle et après c'est qui va venir? Max, non, Tan. Faut que je m'habitue au nom. Ah, non. Pourquoi tous les personnages ils boivent, genre? Enfin, ils aiment bien. Il est trop mignon! Il est trop cute! Il va faire un truc avec Tan. Il est trop mignon. Je sais pas si tu peux me voir bien. Je crois que tu me vois de profil là. En plus la musique. Ah!
Oh mon dieu, ils sont trop mignons. Oh. Waouh. C'était... Waouh. Genre, dès le premier... What? Oh my god. Oh. Je suis choquée, Les choses commencent super vite. Je pense que je vais mettre là. Peut-être essayer de me mettre de face, comme ça tu peux voir à peu près ma tête en fait, j'espère. On se calme et on y go. Oh, attendez, je vais remettre, je suis désolée. Il faut que je remette, Je suis désolée, il faut que je remette. Pourquoi ça bug? Pourquoi tu bugs? Le shit, il ne même pas en fait. Ça... Oh, c'est bon. Vous m'entendez tellement pas ce qu'il embrasse. En plus, il répond à son bisou, hein. Et genre, enfin, il le repousse pas. Dès le début. C'est trop mignon. Bien sûr, hein. Alcool. Oh, il est trop mignon, Ouais, j'ai pris un coussin. Enfin, un nounours, peut-être.เมาหนักเลยนะหมออย่าลืมกินโจ๊กเจ้าอร่อยที่ผมเตรียมไว้ด้วยนะ Attends, j'ai bugué. C'est Tan qui lui a écrit ça? เป็นไงพี่เมื่อคืนหนักเหรอ นึกว่าจะไม่ฟื้นซะแล้วอ่ะ โอ้ยสารวัตรเอ็มมาเล่าให้ผมฟังพี่โดนค็อกเทลสูตรเวียงผาหมอกมาอย่าเรียกว่าค็อกเทลเลยว่ะเรียกว่าเพียวเดี๋ยวแล้วนี่ไปเจอสารวัตรตอนไหนเนี่ยนี่peut-être des photos. ถ่ายอะไรไว้อะ C'est ce qui arrive, hein. เฮ้ย อันนี้คือโอ้โหกรุงเทพป่ะวะกูอยากกลับแล้วเนี่ย Il est trop mignon. Il est trop cute quand il est bourré. Il est trop mignon. เมื่อคืนน่ะสารวัตรเอ็มโทรตามผมให้ไปช่วยพี่ไงเฮ้ยมาลบก่อนลบเพิกไวเขาไม่เอาทำงานก่อนMoi je dois regarder, hein. ผลตรวจสารเสพติดของน้องวาซินีน้องนัตตี้มาแล้วนะอ่ะฮะแล้วอ่านไปยังวะอ่านแล้วครับมีเมทแอมเฟตามีนอย่างที่พี่ว่าด้วยคิดไปแล้วMéthamphétamine. ถึงไหนละโอเคกระเพาะนะพี่ตรงนี้ด้วยไอ้โอ๊ต C'est quoi que tu lui as renversé là? C'est quoi que tu lui as renversé? J'ai pas compris, c'était quoi qu'il lui avait renversé? Le téléphone s'est arrêté, du coup je sais pas... je sais pas du tout il y a combien de minutes qu'ils se sont arrêtés. Donc bah je suis vraiment désolée. J'en mets où j'en étais, hein. Je suis désolée, genre je sais pas combien... Je sais même...
Donc je disais que je m'étais arrêtée à une bonne image, hein. Let's go. Il est trop beau. Oh, là là, oh my god. Genre pourquoi vous faites des slow-mo comme ça là? Ouf. That body. Il est trop beau. Je l'aime trop. ตัวเดียวจริงๆอ่ะถ้าผมซื้อเสื้อใหม่ป่ะไม่เป็นไร พี่หมอคะพี่หมอคะครับพอดีพี่สาวหนูฝากมาขอเบอร์ค่ะ พี่สาวคนไหนนะครับ คนนี้ค่ะ Comme quoi, hein, il est beau, hein. Il faut, hein. ได้ครับ พี่หมอเสน่ห์แรงนะครับเนี่ยเสื้อผมนี่มันขังจริงเลยว่ะเยี่ยมพี่ ไปเถอะโอ๊ต ไหนอ่ะ กูซื้อเสื้อใหม่ไปวะ จริงเหรอน้องนี่ตังทอนเจ้า อ๋อขอบคุณครับ ไอ้ปื๊ดไอ้บ้าน On dirait trop un mec de la mafia lui, hein. Je sais pas si ถึ je ง me หลาย fais วัน croire. แล้วไม่เหรอ ไม่ต้องหากูอ่ะมึงปิดเครื่องเว้ย Ah non, c'est pas le mec, c'est pas un policier, je crois. ดีน้องกิ๊มโทรกวนกูเดกูเลยเปลี่ยนมาใช้อีกเครื่องนึง มึงนี่นะสันดานเดิมไม่เคยเปลี่ยน เอาที่มึงสบายใจอ่ะอะไรวะสวยเหรอขอเปล่าคือ Flashback คุ้นว่ะมันเคยเห็นที่ไหนอ่ะ จะคุ้นได้ไงวะ อันนี้ลิมิเต็ดนะเว้ย ถ้าป้ากูไม่ซื้อให้กูไม่กล้าใส่นะเรือนเนี้ย เหรอวะ เฮ้ยนี่มึงได้เจอเจนปะ วันก่อนกูเพิ่งไปเจอเจนมาเลยเว้ย เหรอ เฮ้ยสวยขึ้นเป็นกอง แต่ก่อนมึงเคยบอกไม่ใช่เหรอว่าอยากจีบเจนอ่ะ มึงไม่เอาหรอวะ ตอนนี้สวย Ils sont amis d'enfance. เอ้ยเดี๋ยวกูไปธุระต่อนิดหน่อยวะจะเจอนะ เอาเหรอเฮ้ย เจอกัน รับสายกูด้วยเขาวหน้า Il est trop beau en costume. Oh c'est trop mignon. Waouh. Yes, it is. Hop. Trop mignon. บ้าน เอ้าพี่ลุงสวัสดีครับ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ จริงๆผมอยู่นี่มาสักพักแล้วครับ เจไม่เห็นบอกพี่เลย เดี๋ยวต้องดุซะหน่อยแล้วนี่เราไม่ได้เจอกัน10 ปีได้ไหม โอ้นานมาก โตขึ้นหล่อขึ้นนะพี่เกือบจำไม่ได้แน่ โอ้ยพี่ผมรอแล้วเนี่ยพี่เขาสวยขึ้นครับสวยขึ้นเยอะด้วย แก่ขึ้นแล้วสิไม่ว่าไปกันหุยหล่อขึ้นจริงๆด้วยอ่ะ พี่ลุงผมเขินเลยเนี่ยชนหน่อยครับทานเยอะๆนะครับท่านครับ ที่คุยกับผมเมื่อกี้นี้คือพี่รุ่งหรือรุ่งทิวาเจ้าของเวียงมายาสปาพี่สาวของเจนเวียงผาหมอกเป็นเมืองเล็กๆวันเกิดผอ.โรงพยาบาลที
ระดับ VIP ก็มากันหมด Okay. ไม่ว่าจะเป็นบรรดาบิ๊กตำรวจสสผู้พิพากษาเรียกว่ามากันครบรวมถึงไอ้ปื๊ดเพื่อนผมด้วย En VIP, hein. และสุดท้าย Le dernier, c'est... Mais c'est vrai, ah mais oui, c'est... Tan, mais je crois que c'est sa petite amie. Oh my god, super embarrassée parce que tu l'as embrassé et que t'étais bourré. We know it, we know that. อ้าวเจน มานานแล้วเหรอ กินข้าวหรือยังอ่ะมีหุ้นส่วนโรงเรียนกฎวิชาที่เจนทำงานอยู่ ผมแทนครับ นี่บันค่ะเพื่อนเจน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ C'est nice to meet you là. Mais attends, du coup c'est bien ce que je pensais. C'est genre en gros, Tan est avec sa petite amie, du coup celle qui est en rouge. Et en plus de ce que j'ai vu sur la bande-annonce, celle qui est en rouge a l'air d'avoir... va décéder. Enfin je crois que c'est ça. Du coup. Mais pourquoi s'il avait une petite amie, il a quand même... Bon après c'est pas lui qui l'a embrassé, c'est plus Bun qui a embrassé Tan, mais... Bon, en tout cas... Pourquoi t'es avec une meuf si tu l'aimes pas? Genre, je sais pas, est-ce que tu l'aimes vraiment? Oh my god, pauvre Bun. Bun. Il est trop mignon. Allez, je lance avec toi. Il est trop mignon. Il est trop adorable. Allez, vas-y. Trop cute. Tu sais qu'il faut pas boire beaucoup, hein. Il est trop adorable.ไม่ดื่มสักหน่อยแล้วครับคุณหมอพอดีผมไม่ค่อยชอบตัวเองตอนเมาครับ คุณหมอว่าเวลาคนเราเมาเนี่ย Ah, j'ai coupé juste au moment où il allait dire un truc. Je suis sûre qu'il allait lui sortir. Est-ce que tu penses qu'on peut se rappeler de quelque chose quand on a bu, sachant qu'il l'a embrassé? Et genre, je pense juste qu'il a la haine parce que bah, il a appris que Tan n'était pas célibataire. Mais ça fait trop. En fait, ça fait trop bizarre de voir dans des personnages totalement différents. Quoique, je dirais quand même que le docteur Bun, il a quand même des similitudes avec Nock. Mais genre. De voir un Max très calme, en fait, c'est surprenant. เนี่ยคนเราจะจำสิ่งที่ทำได้ไหมครับ Faut la petite pique, j'étais sûre qu'il allait sortir ça. C'est obligé, c'était obligé. ก็คงจำได้ลางๆเป็นช่วงๆมั้งครับก็แล้วแต่ว่าเมาแค่ไหนคุณถามทำไมล่ะครับ Bien sûr, arrête de faire semblant. พอดีผมอยากจะดื่มต่อสักหน่อยนะครับแต่ผมก็กลัวว่าถ้าผมเมาแล้วทำอะไรไม่ดีลงไปเนี่ยผมจะจำไม่ได้นะครับNe faites pas des coups comme ça, s'il vous plaît. Ne faites pas des coups comme ça, c'est... Bien sûr, bah oui, c'est obligé, bien sûr, je l'avais remarqué, son petit truc sur les cheveux. Attention. Ils sont trop bien. ไปแล้วคุณเคยเมาขนาดนั้นเหรอครับไม่เคยหรอกครับคุณนะเคยเมาขนาดนั้นหรือเปล่าไม่เคยเพราะต่อให้ผมเมาผมก็จำได้ทุกอย่างจำได้ทุกอย่างนะครับ Là, t'es juste en train de lui dire que tu te souviens de ce que t'as fait hier.
ดีจังเลยนะครับแล้วคุณล่ะครับจำได้ไหมจำได้สิครับผมจำได้ทุกอย่างเลยIl est là, il se rappelle de tout. Oh my god! What the fuck? Oh my god! Oh là là! Oh là là! De voir un... Waouh, alors de voir un Max, un Tan. Oh, si. Mais Lee. Si. Sexy un peu. Mais bon, je crois qu'il a tapé le copain enfin le pote de Tulle, le pote de Bun, du docteur. เกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่เกี่ยวกับแทนจะไม่เกี่ยวกับแทนได้ยังไง Je sais pas si je vais aimer la meuf, hein. Mais je crois qu'elle a pas beaucoup. Ils sont cute, mais j'aime pas la meuf. Enfin, c'est pas que je l'aime pas, mais genre, elle fait des trucs bizarres, je trouve. Je sais pas.โอ้โหหนักเลยนะมึงให้กูไปเอายาเพิ่มไหมไปเดี๋ยวก่อนกูต่อยช่วยมึงแย่งหญิงไงหนักคนนี้เยอะเดี๋ยวก่อนกูไม่เคยไปต่อยกับใครแย่งผู้หญิงนะเว้ยแล้วนี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรวะเรื่องผู้หญิงนั่นแหละนิดหน่อยไม่ต้องสนใจหรอกเรื่องมันสำคัญกับเจนมากขนาดนั้นเลยเหรอเจนถึงเก็บกับความลับขนาดเนี้ยอดทนอีกนิดนะแทนเดี๋ยวแทนก็จะได้รู้ความจริงแล้วเจนJ'ai pas compris.กำลังจะโทรหาอยู่พอดีเลยทำไมใจตรงกันอย่างนั้นนะเนก็กลัวบันจะเป็น Je suis grave bête, je viens juste de comprendre un truc en fait. Genre au tout début, ah mais je suis grave bête. Oh, je suis grave. Depuis tout à l'heure je dis ouais elle va mourir, non parce que je me base sur ce qu'il y avait écrit, ce qu'il y avait vu dans l'abondance. Mais dès le début du premier épisode en fait on a vu quelque chose, genre on a vu qu'elle était morte en fait et après c'était le 5 jours avant, donc là c'est 5 jours avant. Je suis grave bête, je suis grave bête. C'est que maintenant que je me rends compte que je suis grave conne. J'ai complètement oublié les 5 jours, je suis grave bête. Voilà. เป็นห่วงเจนนี่แหละ แล้วนี่เจนเป็นอะไรมากหรือเปล่าสบายมากเจนไม่เป็นอะไรหรอกอันนี้บันคือเจนมีความรับผิดชอบแบบที่เจนเคยบอกบันได้แล้วนะ
เจนหมายความว่าไงไม่มีอะไรหรอกแล้วพรุ่งนี้เจนว่างหรือเปล่าว่างดีเลยงั้นเราไปกินติ่มซำเจ้าอร่อยที่เจนชอบกันดีไหมบันยังไม่ได้เลี้ยงข้าวเจนคืนเลยไปสิเดี๋ยวเจนจะกินให้บันหมดตัวเลยโอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกันเจอกันJ'essaye de comprendre, mais j'ai l'impression qu'il y a un truc que j'arrive pas à comprendre. Oui, you kiss him, yeah. Oui, you like him, yeah. Tu as aimé ça. Bon, par contre, ouais, le fait que Tan il soit avec sa meuf, tout ça, c'est pas très... voilà quoi, t'as le cœur brisé un peu, mais t'inquiète pas, il va bientôt être à toi. We know it. You know, we know. En plus, il y avait une tension entre vous, tu peux pas... Peut-être qu'on est les 5 jours après. Hein. Bien sûr, hein, les journalistes toujours là, toujours ready. Pourquoi j'entends toujours Sarawat est dans le... 10 โมงนู่นอ่ะพี่ก็พระอาทิตย์จะขึ้น Pourquoi j'entends toujours Sarawat? Genre, je pense que c'est le nom de l'un d'eux, mais dans les sous-titres ils disent monsieur, non. Je sais pas, ça me perturbe parce que du coup j'ai l'impression que les sous-titres ils sont pas totalement. Enfin, je sais pas. Là, je trouve. ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยวะ Il est trop mignon. Ah oui, donc c'est bien 5 jours après. ทางนี้เลยครับหมอ ผู้ตายเป็นใครล่ะครับผู้ตายอายุ31 ปีเป็นครูโรงเรียนมัธยมครับC'était prévisible. Pauvre petit. หมอครับผมเห็นหมอเงียบไปอ่ะโอเคนะครับผมโอเคครับไปโอ๊ตครับขอถุงมือหน่อยครับ Tu
Ça doit être grave dur pour lui, mais je crois qu'il n'y avait pas une... Il n'y a pas une loi, genre, bah, je sais pas si c'est qu'en France ou pas, mais genre en mode, bah, c'est pareil pour les policiers, pourquoi c'est pas pareil pour les médecins légistes? Genre, quand tu connais quelqu'un qui est mort, tu peux pas être dedans, tu peux pas être dans l'affaire. Je sais pas. โอถ่ายรูปด้วยนะครับ อย่างแรกเช็คเลยบอกหมอทิสยังไม่ฟิกซ์แล้วก็ต่อไปเหมือนเดิมเช็คเลยก่อนหมอทิส Oh, ça se voit qu'il est en train de trembler en parlant, genre, petit chou.คนนี้ยังใส่อยู่ศพนี้ประเมินเวลาตายประมาณ 6-8 ชั่วโมงครับ ก็ราวๆตี 1 ถึงตี 3 นี่เจนเป็นอะไรมากหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก โอ๊ตป๊าป๊าเช็คลิเกเจอร์มาถ้าเป็นเคสแฮงกิ้งรอยเชือกจะต้องมีรอยเดียวลักษณะตามเชือกที่ใช้อันนี้เป็นไนลอนมีคอนเทสชันแล้วก็เพดิเคิลเฮมอเรจ ผู้พบศพคือนายวิรพงษ์อินคำเวียง แฟนของผู้ตาย เมื่อเวลา 8:12 นาทีผู้พบศพให้การว่าพบผู้ตายแขวนคอตายอยู่ในนี้ก่อนแล้วโอ๊ต ไม่ได้พี่ มันมีรอยเข็มอ่ะสารวัตรครับ ครับหมอ เคสนี้พฤติการที่ตายไม่น่าใช่การฆ่าตัวตายนะครับ Bah oui, c'est... จากสถิติแล้ว 80% ของคดีฆาตกรรมมักเกิดจากคนใกล้ตัว โดยเฉพาะคนรัก C'est vrai, ça c'est le genre des trucs... C'est obligé d'aller finir comme ça. Wow. On va voir s'il y a un preview genre pour les autres épisodes, enfin pour l'épisode 2 en fait, tout simplement. Voir ce qui va se passer sur l'épisode 2 ou pas. Oui, il y a quelque chose. Ah. Je pensais que ça allait être un preview, mais non. พี่ลืมผม C'est trop cute. ว่ะเป็นไหนวะ พี่ลืมผมแบบลืมจริงๆเลยใช่ปะก่อนพี่เรา โอ้ Il est trop mignon, on dirait un bébé. โอ๊ตเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้มีงานเลี้ยงวันเกิดพอใช่ปะแล้วเดี๋ยวพอเองขึ้นไปเต้นบนเวทีอ่ะ เดี๋ยวพี่จะไปยืนเป็นหน้ามาให้แล้วเอาพวงมาลัยไปคล้องเลยโอเคปะ งั้นผมขอแบงค์เทาเท่านั้น ให้หมดตัวเลยเว้ย ดิว Ok. Bah oui, c'est ça, de manière l'argent ça règle tout. ใครเป็นอะไร พี่ลุงใจเย็นก่อน Ah oui, c'est sa sœur. หมอดูรอยนี่สิครับ มันเหมือนการถูกดึงขึ้นไปบนขื่อมากกว่าที่จะเป็นการผูกคอฆ่าตัวตาย พอจะเล่าให้ผมฟังอีกครั้งได้ไหมครับ ว่าวันนั้นคุณไปเจอศพครูเจนได้ยังไง ผมก็ไปรับเจนอย่างที่ผมทำปกตินั่นแหละครับ แล้วคุณเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้ยังไง พอดีว่าสองคนนั้นตอนนี้เขาคุยกันอยู่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องนี้ ระวังตัวไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ ผมจับตาดูคุณอยู่ Alors déjà je suis genre super contente. On voit que Tulle il a vraiment travaillé sur ce rôle là, genre quand il sortait tout le jargon médical, je sais qu'il avait énormément travaillé dessus, qu'il avait fait beaucoup d'études et même genre je sais aussi que Max il avait perdu beaucoup de poids aussi pour fit
à ce rôle. Je trouve ça genre super, genre vraiment c'est un très très bon premier épisode. Le fait est que la personne qui est morte, c'est un proche, une amie d'enfance du docteur, en fait, c'est encore plus de sens de pourquoi il veut, il est obsédé par trouver le coupable ou pas. Et déjà, on nous a offert beaucoup de choses. Ils se sont embrassés dès le premier épisode, je ne savais pas du tout. Je pensais que ça allait être très simple, très cute, mais en fait non, ça l'est pas du tout. Je suis grave excitée. J'attends l'épisode 2 avec impatience et d'après ce que j'ai vu sur le preview, c'est que l'épisode 2 ça va bouger, il y aura de l'action. Je pense que je vais regarder des moments parce que là, voilà, j'ai besoin de comprendre, je sais qu'il y a des trucs que j'ai pas forcément liés. Donc voilà, c'était ma réaction à l'épisode 1 de Manor of Death, j'espère que ça t'a plu. N'hésite pas à t'abonner sur ma chaîne YouTube pour avoir plus de contenu, n'hésite pas à commenter et à me dire si ça t'a plu ou pas. N'hésite pas aussi à me suivre sur ma page Insta et on va se revoir j'espère très vite pour l'épisode 2 de Manor of Death. Et n'oublie pas une chose, je crois en toi car je sais et je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire. Bye bye.